Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 31 Oktob. Nou konmans sa avek bann gran tit. En sonm pros 8 bilyon roupi in ganny propoze konman bidze 2018. Minis responsab pour Finans in dir ki enn bann lobzektif se pour redwir kou lavi. In dir ki sa bidze i osi fer provizyon pour sanzman dan peyman taks. E dan zot premye reaksyon, toulede dirizan dan Lasanble Nasyonal i dir ki zot apresye ki enn bann lobzektif bidze 2018 se pour fer desann pri lavi. E lo kote enternasyonal, enn dirizan lopozisyon Kenya, Raila Odinga, ki'n apel repetisyon eleksyon prezidansyel konman en fars e in dir ki anvi ki eleksyon i refer ankor. E nou al lo bann detay aprezan. Apartir Zanvye 2018, dimoun ki pran retret a laz 60 an pa pou ganny sa pansyon retret 5050 roupi anba Sekirite Sosyal ziska ki zot ariv 63 an. Me selman zot pou resevwar zot pansyon anba fon pansyon. Sa ti parmi bann pwen for sorti dan lanons bidze 2018 ki ti fer dan Lasanble Nasyonal bomaten par Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Dokter Peter Larose. Dokter Larose in dir ki sa i anliny avek sa propozisyon anonse par Prezidan, konmkwa ki laz retret pou sorti 63 an pou vin 65 an dan 5 an. En lot lamannman se pour permet peyman kontribisyon volonter pour annan ki laz, pour manm ki'n ariv laz 55 an. Aktyelman, i drwa en manm pour angaz son kontribisyon, pour angaz son kontribisyon volonter dapre son kredi lo kont fon pansyon, san lentere. E dan laform en sonm an gro, ler i pran son retret oubyen i ariv laz retret normal. Sa i vin akote sa pansyon retret normal. Alor bann manm i kapab zwir tou zot pansyon tre tar dan zot lavi. Me i swete ki tou manm zot a kapab ganny akse avek omwen en parti zot kontribisyon volonter pli boner. Apartir le 1 Zilyet 2018, tou anplwayer Seselwa, tou anplwayer Seselwa, pardon, ki ganny mwens ki 8555 roupi 50 sou pa pou pey taks. Sa ti parmi bann pwen dan lanons bidze ki Minis responsab pour Finans ti fer. Sa i form parti trwazyenm faz sistenm taks lo reveni progresiv e i pou pran lefe an Zilyet, ki a permet ase letan bann anplwaye adapte avek sa sistenm. Ti an Avril 2016 ki lenplimantasyon taks progresiv ti konmanse e sa sistenm ti rekomande ki i annan en leksepsyon pour tou anplwaye ki ganny mwens ki saler debaz ki 5050 roupi par mwan. Sa lalwa ti ganny amande an Zilyet 2016 pour asire ki tou anplwaye ki ganny mwens ki 8555 e 50 sou pa pey taks. Pandan son lanons bidze pour 2018 dan Lasanble Nasyonal, Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Dokter Peter Larose, in dir ki baze lo bann konsiltasyon final, gouvernman pe mentenir sa lamannman e sa pou pran lefe le 1 Zilyet 2018. 8555 roupi 55 sou pour tax free, vedir pour napa taks. Diferans ant 8555 roupi 51 sou a 10 000 roupi pour pey 15 poursan. Diferans ant 10 001 roupi ziska 83 333 roupi pour pey 20 poursan. Par lao 83 333 roupi pour pey 30 poursan. Nou'n servi 30 poursan pour met sa rate anliny avek business tax. Nou le fer resorti ki travayer etranze pa pou kalifye pour sa threshold 8555 roupi 50 sou. Me zot pou bezwen pey 15 poursan lo tou reveni ziska 10 000 roupi. Reveni ki zot resevwar par lao 10 000 roupi, zot pou bezwen pey progressive tax parey Seselwa. Minis Larose in osi dir ki zot pe estimen ki ler zot in fini konplet reform lo sistenm taks lo reveni progresiv, 98 poursan anplwaye Seselwa pou'n benefisye. Msye Speaker, dan trwazyenm faz enplimantasyon progressive income tax, gouvernman pou bezwen abzorb ankor 150 milyon roupi par an. Tou travayer ki resevwar mwens ki 35 667 roupi pou eksperyans en rediksyon dan zot income tax ki zot peye. Ler nou konplet PIT reform, nou estime ki 98 poursan Seselwa travayer a benefisye avek sa reform. Threshold pou ganny egzante tou le mwan, non pa lo en baz anyel. Sa propozisyon pou ede ki anplwaye, anplwayer pa bezwen soumet dokimantasyon avek SRC. I azoute ki aktyelman i annan 20 kalite peyman ki taks pa pou ganny tire lo la, ki pou vin an fors komansman Zanvye lannen prosenn. Bann lezot peyman ki pa pou bezwen pey taks pou ganny mansyonnen letan Bil Lamannman i ganny prezante devan Lasanble Nasyonal. Bidze ki'n propoze pour 2018 pe osi met lanfaz pour fer desann kou lavi. Minis Larose in dir ki sa size pou ganny adrese atraver rediksyon dan lenportasyon marsandiz an gro, finansman pour bann progranm sosyal e plis benefis pour bann pti lantrepriz. Minis Larose in dir ki sinyatir ki'n annan ant gouvernman Sesel avek gouvernman Moris resaman pou fer ki Sesel pou kapab enport marsandiz an gro, sa a ede redwir pri transportasyon, pri marsandiz an gro e osi garanti stok marsandiz. In azoute ki pour lannen 2018, gouvernman pou mentenir finansman pour progranm sosyal, sa i enkli progranm pour dimoun ki pli vilnerab atraver Lazans Proteksyon Sosyal, sibvansyon pour reparasyon lakaz e skim reparasyon lakaz pour bann pansyoner atraver HFC. Osi, an 2018, gouvernman pou ofer lasistans bidzeter lezot skim servis konm swivan: 5 milyon, Youth Employment Scheme, My First Job Scheme, 6.7 milyon, Daycare Scheme, 10 milyon, subsidy pou redwir kou lentere lo loan SMEs ziska 3 milyon roupi, 1 milyon roupi pour YES Scheme. Mr Speaker, en sonm 17.3 milyon in ganny bidzete pour pey labours etidyan pos-segonder. Gouvernman i rekonnet sakrifis ki etidyan pos-segonder Praslin, La Digue pe fer pour kontinyen zot ledikasyon Mahé. Zot allowance pou ogmante par 600 roupi pour etidyan Praslin, La Digue. I vedir ki zot allowance pou ariv 2000 roupi par mwan. Gouvernman in touzour sibvansyonn SPTC en sonm 40 milyon par lannen dan lannen pase. Depi 2018, SPTC pou bezwen debout lo zot de lipye pour finans zot laktivite, akoz dan en pozisyon ki zot kapab tenir finansman sa lorganizasyon. An rezilta, pri bis pou monte par 2 roupi e vin 7 roupi. Sepandan, gouvernman pe subsidize pri bis pour pansyoner, zanfan lekol e dimoun avek dezabilite avek en kou 24.2 milyon roupi. An 2018, gouvernman i allocate 5 milyon roupi konman loan avek PUC pour finans en skim solar heater, en tank delo pour bann dimoun lo zot lakaz. Sa loan a ganny repeye atraver bil ki PUC pou pas lo kliyan tou le mwan. An sa ki konsern bann pti biznes, parey dan serten ka, serten operater loto lwe pou annan benefis direk pour zot biznes. Aktyelman, bann operater loto lwe i bezwen renouvle zot license toulezan, an konparezon avek lezot biznes ki fer zot license tou le 5 an. Gouvernman pe propoze ki license operater loto lwe i ganny renouvle tou le 5 an, konmansman Zanvye lannen 2018. Regilasyon licensing a ganny amande a kondisyon ki operater e nonm e manm i anrezistre avek lasosyasyon pour zot kapab ganny sa license 5 an. En biznes fodre i annan en mwayen senk loto pour ganny license lwe loto. Gouvernman pe propoze ki sa nonm i ogmante pour vin set veikil. Bann operater ki konmela i annan zis senk loto, i annan 3 an pour anmenn sa minimum set. Asosyasyon pick-up e bann kamyon ki lwe e bann lezot plant in fer resorti ki konsern se zot devret benefisye dan bann gran proze ki gouvernman i met lo tender. Zot in mansyonnen, par egzanp, Danm La Gogue, spesifikman ki PUC in siny kontra konstriksyon. Gouvernman in agree pour fasilit negosyasyon avek sa kontrakter pour asire ki kontra i ganny osi partaze avek bann operater. Minis Larose in fer resorti ki in annan bokou diskisyon avek sekter banker, lasirans e sekter prive pour ariv lo sa bann propozisyon pour fer desann kou lavi e osi anmenn plis benefis pour pti biznes. E konsernan sekter prive, Minis Larose in dir ki gouvernman i apresye e rekonnet ki sekter prive i annan en rol pour zwe dan plan devlopman pei. I azoute ki gouvernman i oule asir kominote biznes ki i krwar dan en partenarya solid. An 2018, gouvernman pou kontinyelman travay avek zot pour amelyor klima biznes dan pei. Sa i aplike espesyalman pour lentansyon pour amelyor bann endikatif pour fasilit biznes, Ease of Doing Business Indicators. Dapre Labank Mondyal, lo fasilite biznes pour 2017, Doing Business Report, Sesel i retenir son pozisyon, 14yenm pozisyon dan 190 pei, parey lannen presedan. I evidan ki nou bezwen en seri reform pour fer nou pei vin pli konpetitiv, pour atir plis lenvestisman lokal e enternasyonal. Sa i tre irzan. Nou bezwen rekonnet lefe ki en bon klima lenvestisman i ganny kree non selman an ofran motivasyon ekonomik, me retiran bann baryer administrativ. Demann de baz ki envestiser i demande i koumsa: disponibilite loportinite, profi maksimonm lo zot kapital ki zot in ganny envestir, sekirite kapital, repatriasyon kapital kan i neseser, napa birokrasi. Pour kree sa lanvironnman biznes ideal, nou bezwen envit sekter prive pour vin devan. De lenstitisyon enportan ki devret fasilit zefor Sesel pour vin en destinasyon ideal pour lenvestisman i Seychelles Investment Bureau, Lotorite Servis Finansyer, FSA. Konsiltasyon Envestisman Sesel, i vedir ki SIB pou kontinyen dan son manda pour promouvwar lenvestisman dan Sesel. I annan loportinite pour sa de lorganizasyon travay an sinerzi dan zot demars pour anmenn plis lenvestisman an 2018 e dan sa bann lannen ki pe vini an avenir. Apard touris, lagrikiltir, bann servis finansyer, lenerzi, lapes, SIB i kapab atrakte osi bann sekter tel ki telekominikasyon. Minis Larose i dir ki sa bidze i annan plizyer lobzektif e parmi i pou mentenir krwasans ekonomik e asir stabilite finansyel. Mentenir disiplin fiskal, kree lanplwa adisyonnel, ogmant lenvestisman dan sekter enfrastriktir e lozman, manage public debt, amelyor servis piblik, kree loportinite pour plis reveni siplemanter e, alafen di zour, redwir kou lavi. Premye 6 mwan 2018, Minister Finans, Komers e Planifikasyon Ekonomik pou travay avek tou minister, departman e lazans gouvernman pour regard tou striktir ki egziste e fer en evalyasyon. Fodre soulinyen ki 40 poursan bidze in fer pour Minister Ledikasyon, Lasante, Minister Lafanmir e sekter sosyal. Gouvernman i met bokou lanfaz lo bann sekter pour et pli efikas. Reminerasyon bidzeter, Mr Speaker, bidze pour reminerasyon e saler an lannen 2018 i reprezant 11 poursan nou prodwi domestik brit an konparezon avek 10 poursan pour lannen 2017. Sa depans i reste stab e soutenab. Pli gro defi ki nou bezwen fer fas avek se pour ogmant saler bann profesyonnel anliny avek saler dan sekter prive. Lenportans se pour mentenir nou lafors travayer. Minis Larose pe demann tou dimoun pour vin pli prodiktiv e inovativ pour kree plis larises pour pei e ki i dir a ganny partaze avek tou dimoun. I pe ankouraz bann sitwayen pour sezi bann loportinite ki sa bidze pe anmennen pour kree sa larises. Tenm bidze 2018 i Travay pour prosperite tou dimoun. nou bezwen partaz larises ki nou pei i prodwi, parski nou annan plizyer kous sosyete. E sa i tre, tre enportan, akoz tou dimoun i donn en koudmen pour prodwi larises nasyonal. E sa nou bezwen fer fason ki pour nou kapab viv an armoni, tou dimoun i war ki i pe benefisye dan devlopman nou pei. Alor, se ki nou konman gouvernman, nou pe fer nou mye posib pour fer sir ki tou dimoun i war zot plas dan sa devlopman Sesel. Toultan en konsern ki nou pe tande, se ki kou lavi Sesel i tre ser, sirtou pour bann dimoun ordiner. Ki sa bidze i anmennen pour sa pep? Natirelman, mon ladres in santre lo redwir kou lavi. E ler nou redwir kou lavi, nou redwir lapovrete. Parey ou konnen, se ki World Bank ti fer en letid, ti dir ti annan 40% dimoun ki dan lapovrete. E nou, nou bezwen, konman en high income country, fer sir ki nou adres sa problenm. Tir sa bann ki pli vilnerab dan zot difikilte. I annan kote ki dimoun pou perdi en pe lo petet bann, dizon parey pri bis in monte, i annan enn de landrwa ki dimoun pou tant pou perdi en pe, me ki lot kote, kote zot kapab benefisye lot bor atraver sa bidze ki zot pa pou tro santi sa fason ki zot pe ganny afekte? Ou konnen, parey nou dir, bann keksoz, overtime, konpansasyon, service charge, lezot emoliman ki zot resevwar par lao zot saler, i pou tax free. E natirelman, la zot pou benefisye, ou konpran? E parski avan sa, zot ti pey taks lo tou keksoz. Me la, sa bann emoliman ekstra, zot pa pou peye. Sa i pran en lavantaz. E mon mazinen avek sa ladres ki'n fer, se ki Seselwa in pare pou travay pli dir. Pli ou annan plis prodiktivite, pli natirelman se ou pei i progrese avek krwasans ekonomik. E krwasans ekonomik i anmenn lanplwa, e lanplwa finalman i anmenn reveni, e reveni natirelman i anmenn zwa de viv. E dan zot premye reaksyon, toulede dirizan dan Lasanble Nasyonal i apresye ki enn bann lobzektif bidze 2018 se pou fer desann pri lavi. Dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan i dir aprezan i reste pou vwar si bann mezir ki'n anonse pou anmenn sa rezilta ki pe ekspekte. Mwan konman lider lopozisyon e osi nou parti, nou bezwen regarde ki mannyer sa bann diferan mezir ki'n anonse, ki mannyer sa i pou annan sa rezilta final pou fer desann pri lavi. Mon kontan ki in pran bokou lide, in ekout en kantite. Sa i kler ki pou dir in ekout nou dan Lasanble, in ekout nou dan LDS an partikilye, mon war plizyer bann lide ki'n mansyonnen. E prezan bann diferan biznes, parski letan i pe koz lo taks, letan i pe koz lo ki mannyer konmsi pou li amelyor sa sitiasyon, mon krwar ki la aprezan ki nou ava kapab konpran pli byen, letan nou ava asize, reflesir byen. Me mon konnen ki, par egzanp, dimoun pou deza reazir, pou dir, be, pri bis in ogmante. Alor sa i pa al dan direksyon fer desann pri lavi. Dimoun i kapab osi dir, be, sa progressive tax ki apartir 10 000 roupi ou pou pey, ok, ant 8500 avek 10 000, ou ava pey 15%, me apre sa, i pou annan en logmantasyon. Tousala se bann diferan size ki mon krwar nou bezwen met li anba mikroskop pour nou regarde ki mannyer son rezilta final i ava an faver Seselwa. Lo size privatizasyon, sa i enn bann size ki FPAC, nou ti al La Digue pour nou regard spesifikman L'Union Estate, e mon kontan ki pou dir in pran en rekomandasyon ki nou komite ti fer, ki L'Union Estate i bezwen vin pli prodiktiv. E mon espere ki sa i ava arive byento. E dirizan zafer gouvernman, Charles de Comarmond, in dir ki sa bidze i anmenn lespwar e prosperite. Li osi in demann dimoun an zeneral pour pran zot responsabilite e sezi bann loportinite ki sa bidze pou anmennen. Mon vwar ladan en kantite baz pour prosperite in ganny etabli. I annan rediksyon dan bann benefis ki ki annan, ki dimoun pou gannyen, in tir taks lo gratwite, konmsi dimoun benefisye. I annan ogmantasyon dan lasistans sosyal pour tackle poverty, pour tackle lapovrete. I annan osi sa ki mon remarke, dan kantite konsiltasyon ki'n ganny fer avan minister in ariv a sa bidze, avan gouvernman in ariv a sa bidze, en kantite konsiltasyon across the board avek tou bann stakeholders, kantite issues ki ti pe egziste dan sosyete, i pe ganny tackle atraver sa bidze. Par egzanp, plizyer kous travayer, plizyer sekter travayer, nurse, ensidswit, dan lasante, e dot par, i pe ganny regarde ladan, dan lesans ki zot bann scheme, plizyer scheme travayer, i pe ganny touse. Savedir, tousala pou met larises dan lanmen Seselwa. Lo koleksyon reveni, sa osi, mon war, i pou annan en amelyorasyon pour permet ki plis taks i ganny kolekte. Kou lavi. E mon kontan ki sa issue pe ganny aborde e i annan plizyer sizesyon ki'n ganny met devan. E mon swete ki sa bann sizesyon i ganny realize korekteman, i a permet real rediksyon dan pri lavi. Kot i konsern proze, en kantite proze fantastik, e mon kontan sa bann proze i pou tous dimoun. Menm sa mon dir ou, i en bidze ki pou tous dimoun, ki dan benefis dimoun. Be prezan selman, mon worry en pti gin lo kapasite deliver, kapasite pour realiz sa bann proze. Mon krwar la, gouvernman pou bezwen boost up son bann project officers, al rod ankor en pe, recruit ankor en pe si fodre, pour kapab delivre dan bann proze. Nou'n remarke, nou, lannen pase, kantite proze ki ti annan, pa tou ki'n ganny fer. Dimoun i bezwen pran responsabilite. Pa kapab kontinyen annan bidze kot gouvernman zis donnen, donnen, donnen. Gouvernman li, i met bann striktir an plas. E sa mon krwar sa bidze i fer en kantite landrwa kot gouvernman pe ouver laport, pe kree bann fasilite, pe met striktir an plas, pe met bann sitiasyon ki a permet travayer, permet Seselwa, permet biznesmenn, permet pti biznes e gro biznes e tou epanouir. E taler 9 er diswar, SBC pou repas sa diskour bidze 2018 ki Minis responsab pour Finans ti fer bomaten. Nou al lo en lot size aprezan. Organizater Moman Kreativite i dir sak lannen performans bann partisipan i amelyore e i annan nouvo talan. Se Msye Norbert Doglé, kordinater sa konpetisyon enterskoler dan kad Festival Kreol, ki ti dir sa apre gran final Moman Kreativite ki ti deroul kot ICCS. Sa ti en ekstre ladans lekol Baie Sainte Anne, Bel Ombre e Beau Vallon Primer. Sirman, manm ziri in bezwen kalkil plizyer fwa pour desid en venker. Apre staz eliminasyon, sa bann lekol primer, segonder e pos-segonder ti dan gran final. Zot in tonm swa premye, dezyenm oubyen trwazyenm pozisyon dan kategori zistwar oubyen kont animen, ladans, teat e sanson. En teknisyen i zwe en rol kle dan bon deroulman en spektak. E par deryer Moman Kreativite pour sa lannen, ti teknisyen ICCS, Janice Dodin. Mon kapab kordin zot tou ansanm, kanmenm i annan de pti defayans in arive avek son, sa akoz problenm teknik. Selman mon war keksoz in deroul ase normal, ase byen. Marmay in donn tou. Mon war i annan plis progre parey oparavan. Kelly Mathiot, etidyan lekol letid biznes e kontabilite, sa zenn fiy i napa talan zis dan sante, me i servi son lavwa byen dan kont anime. Tit, Standar Madanm. Prezan ki mon war zot la pe get bann pti madanm mannyer pe fer konmsa. Zot get sa bann garson osi. Zot osi, zot pe fer vantar, en? Zot, pa zot bliy mwan. Mwan osi, mon annan mon pti standar. Mwan, Mon en ansenyan, mon'n etidye 8 an Zanzibar, mon annan mon degre dan la. Se laba menm Zanzibar kot mon ti zwenn mon sikre doz, Leona. Ah, Leona. Nou'n desann Sesel ansanm. Msye Norbert Doglé, ki kordinater Moman Kreativite, i dir zot satisfe avek kalite performans, akoz sak lannen zot dekouver nouvo talan. Toudmenm, i dir i annan serten defi teknik ki bezwen ganny releve. Bon, mon krwar performans i akseptab. Mon krwar i bon, akoz Moman Kreativite, i tou le lannen pa pou ganny menm kalite marmay. Vedir bann nouvo talan ki nou vwar sak lannen. Akoz sa zenerasyon ki nou zwenn ozordi, lannen prosenn i posib nou pa pou war, nou war nouvo zenerasyon. Enn de spektater ki nou ti koz avek, i dir ki Moman Kreativite ti vreman alaoter. En ta talan akoz pandan mon fiy ti ladan, prezan mon war son fiy pe swiv ladan, li osi in danse sorti Beau Vallon. Savedir en ta talan nou. Mon apresye tou keksoz. I montre mwan mon kiltir, i fer mwan mazin mon kiltir ankor. Ki i annan keksoz ki mon ti oubliye ki mon war. Espesyalman bann sanson, bann danse. Epi mon war en pe bann nouvo ki zot in mete tou. Byen zoli. Performans i oke. Bann partisipan in byen partisipe, selman mon pa konnen lekel sorti premye, dezyenm, selman zot in fer ase byen sa lannen. Fer performans ti lo la menm. E annan okenn lekol, okenn ladans, okenn nimero ki'n enpresyonn ou? Tou ti bon. Konmsi letan ou pe gete, marmay i annan talan. E zot in montre tou sa ki zot annan. Selman i zis nou ki nou fer avek apre, wa. Well, mon war lekol Bel Ombre, pour mwan, personnelman, son ladans avek son prezantasyon, toulede premye. Mon konfidan. Se nek Vandredi ki ganyan konpetisyon Moman Kreativite pou resevwar zot pri dan en seremoni kot sant ki donn formasyon bann ansenyan, SAIT Mont Fleuri. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.